Dzień dobry, witajcie. Mamy drugi dzień grudnia, czyli drugi dzień vlogmasu. To na nagrywanie jest dla mnie trudne, ale naprawdę ja się chcę postarać i chcę to wszystko przezwyciężyć, ten mój strach i lęk i wszystko, co ja mam związane w związku z nagrywaniem. Dlatego ja was dzisiaj zabieram na zakupy, bo Andrzej, jak wiecie, wyjeżdża do Włoch, a chłop się musi po prostu ubrać, on musi jakoś wyglądać i jedziemy właśnie na zakupy. Wpierw jedziemy po jego auto do mechanika. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy Andrzej wyjedzie, bo Andrzej jest naprawdę takim grinchem, że on psuje atmosferę taką grudniową. I po prostu w tą środę, jak on już wyjedzie, ja już to będę czuła, już nawet zaprosiłam moją mamę, moją siostrę na pieczenie pierników i będziemy piec pierniki. Jadę z Andrzejem pierwszy raz w życiu na zakupy odzieżowe. Jesteśmy zaraz 3 lata ze sobą i nigdy nie byliśmy razem w galerii, nigdy. To jest pierwszy raz, gdzie jedziemy razem na jakiekolwiek zakupy, to nie są nawet moje zakupy, to są zakupy Andrzeja, odzieżowe. I to może być straszne. Co ty, Andrzej, o tym powiesz, no? No ja powiem tyle, że przez te 3 lata w związku jedziemy po raz pierwszy do galerii. Ja stwierdziłem, że nawet nie do galerii, bo jemu to za daleko i powiedział, że jedziemy na Matarnię, bo tam jest bliżej. Tak, ale stwierdziłem, że przez te 3 lata związku zasłużyłaś na to, żeby wziąć cię na Matarnię i jechać na zakupy, które ja będę tylko kupował. No super. Nie, no bo to już 3 lata. Ej, ale może byś mnie wziął, bo tam jest Costa i żeby było tak vlogmasowo, to może byś mnie wziął na taką kawkę taką świąteczną, czy nie? Mogę cię wziąć, ale... Słuchajcie, z Andrzejem te vlogmasy się nie udadzą, bo Andrzej, tak jak mówiłam, jest grinchem. I on nie lubi grudnia, on nie lubi tej świątecznej, takiej grudniowej atmosfery, bo dla niego to jest wszędzie marketing, wydawanie pieniędzy i wszystko, co jest po prostu negatywne. No a ja się cieszę, ja lubię takie pierdołki, już to wczoraj powiedziałam. Pokaż się, zademonstruj. No idą święta, postanowiłem się ubrać elegancko. Chcę wyglądać przy wigilijnym stole. Mam też to razem. Wyglądajmy pięknie. Błyszczmy tego dnia. Andrzeja, nie słuchajcie, on jest grinchem, on to specjalnie mówi. Błyszczmy tego dnia. Ale nie, w tej ładnie. Lubię się na święta wystroić, lubię wydać parę tysięcy złotych. To dla mnie szczególny dzień. Kocham święta, zaczynam je już w listopadzie. 1 listopada, już Dzień Świętych jest, to ja już zaczynam święta. No, już mam choinkę. Już mam choinkę i... W samochodzie. Tak, już jadę po koszulę zawsze. No. Dla mnie to nie jest problem, wydać się na koszulę. Andrzej, wiesz co, to jest naprawdę szydera. Andrzej już kupił sobie, znaczy wybrał. Powiedz, co wybrałeś. W tym momencie wybrałem kilka koszul, teraz idziemy po buty. Buty już też wybrałem, kurtkę nową. Które to już wspólne święta razem. Świat naciągnął znowu biały kocyk. Blask kominka już oświetla twarze tej świątecznej i magicznej nocy. Zapomnijmy o kłopotach teraz. Ważna jest rodzina, a nie stresy. Dzieci i te ich pytania nieraz. Skąd Mikołaj wszystkie zna adres? Pretty Woman. Andrzej, powiedz wszystkim, czy ty jesteś zadowolony z zakupów? W ogóle byliśmy pierwszy raz w życiu na zakupach razem. Nie do końca. Widziałem tak piękne dziadki do orzechów. Przechodziliśmy obok pięknych cukierniczek z takimi świątecznymi ozdobami. Chciałem kupić, Karyna się nie zgodziła. Co ty gadasz? Ja chciałam kupić 2 pojemniki na kawę, a ty powiedziałeś, że po co? Ja jestem zawiedziony, bo ja jeszcze miałem tyle rzeczy, chciałem kupić i teraz czuję, że nie jestem przygotowany do tych świąt i miałem duże i większe oczekiwania. Dużo większe. To, co dzisiaj kupiliśmy, to dopiero pikuś. Teraz jak ruszę, jeszcze w kartuzach się zatrzymamy przynajmniej. Na godzinę.
Ja chcę się obkupić, no. Przyjdą święta. Andrzej, ja cię nie poznaję, bo jak my jechaliśmy do Gdańska... Widziałaś te fajne bombki, które były takie piękne bombeczki? No Widziałaś widziałam, wszystko widziałam, piękne były. No. Naprawdę powiem wam, tak cudowne bombeczki i cały czas w oczach mam, one do mnie mówiły. Bierz mnie, ja nie wziąłem ich. Cudowne bombeczki, kolorowe. Kocham święta, ja kocham. I on jest Kocham Grinczem. wydawać, kocham to, ja uwielbiam. Dzisiejszy dzień mi to powiedział, czuję się tak Nieprawda. błogo, tak lekko, że już nie mam pieniążków. Ale fantastycznie zarazem. Andrzej, ja cię nie poznaję. Ja cię nie poznaję. Naprawdę. Nie poznaję. Ja uwielbiam. Słuchajcie, staliśmy przed Homlą. Homla to jest mój ulubiony sklep z akcesoriami świątecznymi. Mój również. I Andrzej mi nawet nie pozwolił wejść. Ja tam stałam, prawie płakałam, obgryzałam paznokcie. Jezus, poczekajcie, obgryzałam paznokcie. Teraz na lewy pas. Obgryzałam paznokcie, tak chciałam wejść, a Andrzej mi nie pozwolił. On mnie normalnie odciągnął. Szedłem samemu. Andrzej nie wziął mnie na obiad i musiałam odgrać wczorajsze jedzenie. No ale dobra, przynajmniej się nie zmarnuje. Smacznego, wy nawet nie wiecie, jakie my mamy idealne życie. 2 grudnia, czyli drugi dzień okienka w kalendarzu adwentowym. Ja już otwieram i zaraz wam powiem, co tutaj mamy w dwójce. Dwójka jest malutka, bez opisu. Mamy 2 cienie do powiek. Jeden, który się nazywa sweterek. Jezus, ja zawsze wszystko rozwalę. Ja miałam kiedyś kalendarz adwentowy z takiej marki Banana Beauty i coś tam jeszcze, jakaś marka niemiecka. I były to kosmetyki kolorowe plus jakieś takie do pielęgnacji. Tam były też pełnowymiarowe produkty i ja wam powiem, że ja byłam zadowolona z produktów tej niemieckiej marki, chociaż tej marki nie znałam, niż z Banana Beauty, gdzie ja korzystałam kiedyś bardzo namiętnie z Banana Beauty, ale oni nam powrzucali w tamten kalendarz adwentowy takie kosmetyki, no, którymi na co dzień po prostu bym się nie malowała. Tyle tych rozświetlaczy tam było, bardzo dużo takich niepotrzebnych tych kosmetyków. Dlatego tu jak na dzień, widzicie, jak na dzień dzisiejszy jestem zadowolona, ponieważ tak jak mówię, mamy 2 cienie i mamy też, wczoraj była pielęgnacja ust, a wiadomo, idą mrozy, idzie zima i to się wszystko przyda. Dzisiejszy vlog może nie jest zbyt ciekawy, ale się w sumie nic takiego ciekawego nie działo. No jak wiecie, byłam na zakupach z Andrzejem, potem byliśmy u fryzjera, no przyjechaliśmy do domu, zjedliśmy obiad. Andrzej teraz szybko pojechał po Tymka, wróci. Potem będziemy Andrzeja pakować, bo tak jak już wczoraj powiedziałam, Andrzej jedzie do Włoch i ja się nie mogę doczekać, bo przez to, że Andrzej jest jeszcze tutaj na miejscu i jest taka nerwówka przed jego wyjazdem, to się mało dzieje, ale jak on wyjedzie, jestem pewna, że będzie po prostu pięknie, nie będzie takiego, wiecie, stresu, takiego napięcia. Jutro ma przyjechać kurier z osłonkami na moje gwiazdy i wtedy ja te gwiazdy jakby bardziej wsunę je do tyłu, a tą girlandę z tej choinki też wysunę do przodu, więc mam nadzieję, że to będzie spoko wyglądało, a jak nie, to coś innego wykombinuję. Prowadź tego vlogmasa. Karolinka, zobacz, tu masz panią od gwiazdę vlogmasów, zobacz, biżuteria, Wystrojona choinka. Za 15 000, no ciężko się żyje po prostu. No. 15, myślę, że ma więcej. Ja nie wiem, co mi jest w ucho, wiesz? Ja ci powiem, że... Zapraszam, Andrzej. Zapraszam do kapsuły. Nie. Dobra, przejdź do kapsuły.